Sexi de martzu duamillaedexiotu, saludi beni benius, inghitzaus cun sa cronaca, Igrèsias, su dotori Diego Primavera, nomenau peritu de sa giugi Ermengarda Ferrarese, At a tenni sessanta dis de tempus po averguai is cunditzionis psìchicas de Giovanni Murru. Giovanni Murru arremonau aiat bociu sa mulei Federica Madau poita custa aiat decìdiu de ddu lassai. Prus che totu su dotori at a depi cumprendi comenti stera Giovanni Murru sa dì de su dus de martzu de s'annu passau candu aiat mortu sa mulei cun dexi puntas de gorteddu. S'udientza chi 'enit est fissada po su trintunu de su mesi de maju. Sant'Uanni Suergiu, a pustis de tres mesis de sa presentada de su progetu, su Ministeru de is Polìticas Agrìcolas e Forestalis at riconnotu sa cibudda de Sant'Uanni Suergiu comente PAT, bolit nai Produsidura agroalimentari traditzionali. Sa certificatzioni est realtadi duncas e su gosu est mannu po totu cussus chi ant donau agiudu poita su progetu de avaloramentu de sa produsidura sulcitana est lòmpia a custu risurtau, prus che totu risurtau de importu po s'amministratzioni comunali ghidada de Elvira Usai. Carbònia, In citadi nascit su Baratto Solidale, aparixau de Ruas, s'arretza unitària antifascista Sulcis Igresienti e de Asce Sardegna, s'assòtziu sardu contra s'emarginatzioni. S'inauguratzioni est po sa dì de sàburu, dexesseti de martzu, a mengianu a is dexemesu in sa sei Sòcius Euralcoop in pratza Marmilla. Cun custa initziativa Ruas e Asce promovint una arrispusta cunfroma a sa crisi de su territòriu. Sa finalidadi est cussa de aparixai una economia circolari intra su riciclu e s'impreu de totu cussu chi non depet essi fuiau, inclùdias fintzas is capacidadis de dognunu, cussas prus personalis. Duncas su cumbidu de is assòtzius est cussu de si presentai sàburu dexesseti de martzu a is dexemesu in sa sei Sòcius Euralcoop in pratza Marmilla e mancai de andai puru cun calincuna cosa de ponni a dispositzioni de is atrus, calincuna cosa noa o comuncas in bonu stadu. Nuxis, s'assòtziu culturali Nuxis Le Sorgenti aparixat po sa dì de sàburu dexesseti de martzu sa dì de sa memòria e de s'impignu in s'arregordu de is vìtimas de is màfias. A is noi de a mengianu In s'arruga Santu Perdu otantotu at essi posta una targa po arremonai Antoni Pubusa, carabineri mortu in sa lota contra a sa màfia medàllia di oru donada de su Presidenti de sa Repùblica. Interventu prevèdiu de su presidenti de s'assòtziu, s'ingegneri Gian Giacomo Aru. A is dexi, in sa sala atòbius de su Centru Sociali, presentada de s'eventu e sa proietzioni de unu vìdeu a pitzus de sa legalidadi a is dexemesu espositzioni de is còmpitus fatus de is piciocheddus de sa scola secondària de primu gradu de s'Istitutu Comprensivu de Santadi a is ùndixi interventu a pitzus de sa legalidadi de Mauro Mura, giai procuradori de sa Repùblica e coordinadori de s'antimàfia in Sardegna e de un'uficiali de s'Arma de is Carabineris. E serraus fueddendi de siguresa stradali, una indàgini fata de Facile punto it, fata a su trintunu de meseladàmini duamillaedexesseti, narat ca funt duxentusotumillatrexentusetantunu is màchinas privadas in Sardigna chi non funt in règola cunfroma a sa revisioni, custu po nai su binti virgola zeru cincu po centu de cussas arregistradas in sa Regioni Sarda. Is nùmerus prus artus funt in sa provìncia de Casteddu, su Sulcis est paris a doximilaotuxentussetantaseti veturas non controlladas, non in règula cun sa revisioni. Custu bolit nai pagu siguresa po sa pressoni chi ghidat, ma prus che totu pagu siguresa po totu is utentis de su mori, siat po cantu siguresa stradali, ma fintzas fueddendi de sa calidadi de s'aria chi arrespiraus e duncas atrus dannus po sa saludi de totus. E custa fiat s'urtima noa, bos'atrus gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta e adiosu.